Oh, the shock, babe, as it's tip-dip, and he shows them pearly white. Just a giant knife, I sold my keeper, baby, and it kept sitting out of sight. You know, with a shock bite, with his tip, baby, scarlet billows start to spread. Fancy clothes, though, where sold my keeper, baby. So there's never a trace of red. Vamos, Rigora. Now on the sidewalk, Sunday morning, lies a body just oozing life. Someone sneaking around the corner. Could that someone be Mac the knife? Come on, man. It's a tugboat, down by the river, don't you know? Where has it meant? Oye, ¿cómo no amarlo? Just a on down. You know that cement is yours. He's there for the wait, dear. Five will get you ten. Oh, my key's back in town. Did you hear about the miller? He disappears, baby. Ooh, after drawing all his hard earned cash, and now I'm back here in Spain. Miguel, el botón dorado. Sí. Could it be a voice down something right? I see a day driver. Hey, hey, oh, softly tone drink. Eso. Oye, te pasaste, ¿eh? Empezaste como un pajarito, de a poquitito, y fuiste agarrando una fuerza impresionante. Muchas gracias. Pero te salió de las vísceras esa voz, pero así, con propiedad. ¿En qué momento de tu vida descubriste que tenías este tremendo talento y esta voz? Esa pregunta, la verdad es que no te la sé responder, pero fue como a los 15 años más o menos, los juegos de Play de Narcio, y en uno de esos de haber escuchado una canción de Elvis, mi favorita, Blue Suede Shoes, y con eso me fui metiendo en la música de la época. Valió la pena probarlo. Gusta, me encanta, me apasiona. Que sí. Te gusta mucho. Sí. Ah, ¿te gustó? No, te caché. No, yo estoy... Sí, no, sí, pero... Posiblemente comprometida. Tú estás... ¿Soltero? ¡Ah! No me estás preguntando. Es muy entretenido lo que haces y con una energía y una simpatía genial, te felicito. Gracias. Sí, me pasó que a veces era como ver un Elvis o ver a un Frank Sinatra o ver un Michael Bublé. Siento que estás en camino de buscar tu propia identidad y creo que eso es valiosísimo. Creo que en Latinoamérica no existe un cantante que explore esos mundos y creo que tú tienes todo el potencial real para hacerlo. Hay veces que uno dice, oye, un artista con un gorro en el escenario, creo que hoy día estuvo perfecto porque no supe qué ibas a hacer. O sea, me desconcertó y dije, ¿qué? ¿Un rapero? ¿Qué? Va a cantar. Y tu voz me sorprendió y me cautivó. Te felicito. Tremendo. Yo te doy un cínico. Te felicito, te pasaste. Muchas gracias. Usted, Denise, ¿qué opina? ¿Qué vota? Yo quiero verte cantando en español. ¿En español? Cuando te vi bailar esa canción de fondo, ahí se me sale el corazón por poco.
Ay, mamacita, de reojo me miraste, yo estoy seguro. Hasta ahí nomás. ¡Nico! ¡Wow, mamacito! Tienes una muy linda voz, compadre. No, muy, muy bonita voz. Te pasaste. Mi voto es sí. Mi voto es sí. Bacán, muchas gracias. Sí, por supuesto que muchas sí. Gracias. Que bienvenido con Talent. La próxima fase, en español parece. Sí, en español. ¿Sí? Yo creo que tendrá que ser en español. Sí, a jugársela con todo. ¿Ya? Y bienvenido. Muchas gracias. ¡Vamos! ¡Ah! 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 Es tan lindo, es adorable. Me encanta.